Ahee na mi nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course, namuntlha ta hi kha hi nyika a latest update about Benny Mayengani the president. Yeah, so ka siku namuntlha, of course, ra ti 11 ta September, fika ni scrolla ka account ya Benny the president. As you can see, loko ni fika ni scrolla, ni fika ni kuma ku hayi, ku fika ku tsariwa e post here. As you can see kwalano, na yi nga fika yi tsala ku tihlo ra ndlala ri na vuntswaka. As you can see there, oh, yi fika la image ya yona kwalano, yi ri ka double story ya yona. So as always, ku ve na debate yikulu ku Xitsonga lexi njhe hi xona na xa president Mayengani na. Ni vone yi suke kusuka, however swi ni tekela nkarhi ku swi kuma ku Xitsonga lexi hi xona kumbe a hi xona na. By sweswo hi vula ku a ni president Mayengani ya kombisa ku hi yona ya swi kota ku va yi tumbuluxa marito ya yona, ma vona. Se a yi nghenele hi swona, van'wana kha va kombisa ku ha swilo leswi nga swi tsala a swi make sense. Okay, but after a 10 minutes search, ni kote ku kuma post yi nga fika yi tsariwa laha hi Khazamula wa Maxiximani. As you can see there, lava nga fika tsala ku tihlo ra ndlala ri na vuntswaka, ra dlaya. Va khota kwala kombisa ku tsale or swi vule hi Peter Hlungwana. I think swi ta swi ri ngomeni, I think so. And then va ku a ni nga swi tshembi, ndzi swi experience-ini. Hi leswi va nga fika va swi tsala kwalano. So unfortunately, tinsimu ta Peter Hlungwani, mhani, a ni zangi ku ti landzelela na ku swi hi ku munhu u kulele ka side rini. Mina side leri a ni kulele ka rona, mhani, landzela vo Zozo, vo mani, vo Black Mambazo, vo Soul Brothers, vo MG Ntlemo, vo Dr Thomas. I'm not sure if a ni va hlayi na. Those are the categories ni nga kula ngopfu hi tona, side ya ra music luwa, ma vona. So swi hi ku munhu u kule side rini, ma yi kuma yana mhaka leyi. So n'wina mi nga kula hi tinsimu to Peter Hlungwani, hi byeleni ku line leyi vula yini. Mi nga tsala la ka ti-comment section. I'm not here to ku ni ta chance ku swi vula yini, mara naswona swi nga kha swi ya kwini, but I'm not sure. So mi nga translate kwalano. So yi vutiseni president Mayengani, Xitsonga lexi a hi xona, hi xona hi ku xi yimbeleriwe na hi vanhu lava mi kuma ku a va ri ka music already, lava va na integrity. So swi ku hi xona Xitsonga xexo. Yeah, so as we already know, ngoma ka channel a swi tiva ku loko yi ze yi tsala line yo karhi president, swo boha line leyi hi fika hi yi kuma ka project yo karhi. So already a ni ha swi tiva, a ni ndle na video, of course, ku ri ku na album ya president Mayengani yi taku hi October, ya vana va nhova, mi nga ma hleketa. So swi vula ku that line hi ta fika hi yi twa ka rin'wana ra tinsimu la, hi ku swi komba na ku a hi thatlele ku ni swi langutisa kahle. So hi ta fika hi yi kuma that line ka rin'wana ra tinsimu leswi hi endlisaka swona president Mayengani. So oh, hi sweswo loko ku ri amukeza subscribe. Oh, before yi na ni heta, a ku va yi tirhise line liya, mhani, voni issue. It's not an issue, wa inspire as long munhu a nga fikanga a singa word to word musi vhele vhele, hikuva ku nga ri theft sweswo. Ni ndlini vlog about the copyrights and stuff like that. So mi nga cheka this vlog to understand these things. Yeah, hi leswo.